Asala thiab Koob Thaus Lab Nis nkawd leej twg muaj ua kaj los yog muaj pov xees ntau tshaj yuav au xab nab nyob rau hnub vas thib 24 na yom. Yog khuj loo kiag ntawm khuj ej na yom. Kuv yuav los vib qhob me me txog ntawm ob tug nab muaj na yom, xws li yog Asala thiab Koob Thaus Lab Nis nkawd. Thiab kuv yuav los laij txhob tib tib me ntsis hais tias ob tug nab muaj no muaj kev uas ntaus los li cas rau li cas lawm no yom. Ib qho ntawm tus nab muaj Asala tau piam, qhov siab ntawm Asala yog sib ib me kis caum, qhov no yog Asala tau piam, muaj hnub nyoog tag nrho yog 22 xyoo xwb, tseem hluas heev na Asala na yom. Ntaus tag nrho nyob rau hauv lub npaus lis xas Vas Tshab Mab Tsheb no no mas tag nrho yog rau faib. Rau faib no Asala xam maj yeej lias tib na yom. Ib tug nab muaj twg yog xam maj yeej txog tsib faib rau faib ua ke tsis swb txog ib faib li no. Tsis yog ib tug nab muaj uas dog dig kiag li na, keej tshaj plaws no thiaj xam maj yeej tau rau faib na yom. Ho hais txog ntawm tus nab muaj Koob Thaus Lab Nis no mas Koob Thaus Lab Nis yog ib tug nab muaj Thaib uas nqaij zoo, txha loj txha tuab. Thiab tsis tas ntawd qhov xiam piam ntawm Koob Thaus Lab Nis no mas Koob Thaus Lab Nis siab 1 mev 70, muaj hnub nyoog yog 29 xyoos na yom. Tag nrho yog ntaus nyob rau hauv lub npaus lis xas Vas Tshab Mab Tsheb yog 11 faib, swb plaub faib. Qhov swb ntawd yog swb uas noob os, swb xub paj lej, swb Asala cos na yom. Thiab tsis tas ntawd na, qhov Koob Thaus Lab Nis xiam piam ntawd yog siab 1 mev 70 Koob Thaus Lab Nis na, Asala siab 1 mev 80, tshaj 10 xees nkaus na yom. Asala tshaj 10 xees lawm, ib qho tau piam. Tiam sis Koob Thaus Lab Nis yog ib tug neeg nqaij zoo, txha loj txha tuab, qhov no yog ib qho tau piam thiab. Kuv yuav los vib qhob lub xeem xwm txog ntawm tus nab muaj Asala. Asala yog ib tug nab muaj uas keej heev tsis yooj yim kiag na yom, yeej rau faib. Thiab nws tseem ib qho cuv dej tshaj plaws ntawm Asala, nws muaj cov muaj uas nws siv ntaus nyob rau saum npun vi thi lawm. Peb nyuv no mas nws yuav siv cov muaj uas zais zais heev na, cov muaj no no tau kub tau xub na yom, nws siv cov muaj zais heev li na yom. Asala lub xeem xwm yog tias Asala nkag tuaj mus ntaus kub tau xub no mas Asala yuav phab nyaj nyas muaj kheej nab mus ua ntej, tiam sis kheej nab tsis yog lam tua tsis yog kab qhov na. Asala lub uas kheej nab ntawd mas nws yuav ncaws, nws ncaws kheej nab tuaj mus ncaws lub qhov raws ntawm yus sab ceg no na. Nws phab nyaj nyas khiav yus sab taw no yom, kom yus xiam thaj, kom yus txhob muaj ua kaj nkag tuaj ntaus yus ces nws nkag tuaj mus ntaus yus. Thaum nws teg koj xiam thaj lawm lauj, nws saib muaj cov vaj nws yuav ntaus pes ntxhus ib ob peb. Ho yog hais tias uas lub xeem xwm uas kub tau xub nkag kiag rau Asala no mas lub no mas kuv tseem txhawj na lub no na. Rau qhov lub uas xeem xwm uas Asala thaub qab no mas nws lub fum vawm los yog nws lub IQ los yog li las nws yuav tsis zoo npaum li Khiam Las na yom. Thiab nws yuav tshev npuas laib tsis zoo npaum, yuav tsis ceev npaum na yom. Kom zoo zoo, kom phem phem na yom, nws kuj yuav tsis phem ntawd tiam sis nws yeej siv tau na yom, lub uas IQ los yog nws lub uas fum vawm uas dhia mus dhia los no na yom, ceev vab mus los mus los na, nws yeej zoo kawg nkaus lawm. Tiam sis kom zoo npaum li Khiam Las no mas nws yuav tsis zoo npaum no xwb na yom. Yog nws thaub qab no mas nws yuav muaj lub xeem xwm thaub qab tshev npuas raws li lub voos mus no tsis tsawg na, kev khiav kev ntaus kev khiav kev ntaus li ntawd. Tiam sis Lav Xias nws yeej nkag siab hais tias nrig ntaus mob ntaus hnyav thiab tseem ceeb tshaj plaws cuv dej tshaj plaws yog neeg txawv teb chaws no mas ntaus nrig ncaj heev, txhob pawm ua kaj thiab txhob cuab rau ntau na yom. Txhob pawm ua kaj rau xwb, pawm ua kaj rau los yeej tsis laib ib yam nkaus. Ho hais txog ntawm Koob Thaus Lab Nis, Koob Thaus Lab Nis lub xeem xwm no mas Koob Thaus Lab Nis yog ib tug nab muaj uas nkag tuaj mus yeej xuj xwb tiam sis nws tsis yog cov nab muaj uas yuav nkag uas nkag kha li puag thaum pawj nab, pawj xooj vaj rau lawv ntaus yus lub ntsej muag na yom. Koob thaum no nws yuav maj mam nkag tuaj mus sib lej na yom. Thaum nws nkag tuaj mus ti nthau kuv tauj xub lawm yuav ntaus piv xus ib ob peb caj ntawm tiam sis ib qho nws xiam piaj yog qhov qeeb, qhov qeeb ntawm Asadullah thiab qhov qeeb ntawm Koob thaum no nws mas Koob thaum no nws yuav qeeb tshaj Asadullah, Asadullah yuav ceev tshaj Koob thaum no nws. Qhov no ib qho Asadullah tau piaj. Yog hais tias Koob thaum no nws tsis muaj qhua xab laj na, yuav mav tauj mav na, ib qho Koob thaum no nws yuav au xab nab tau ntawm tus neeg muaj Lav Xias Asadullah no mas Koob thaum no nws yuav tsum nkag tuaj mus. Ho yog nyob voos noj deb deb ntawd xwb ces tsis muaj ua kaj yuav yeej tau Asadullah. Asadullah yeej muaj ua kaj yeej Koob thaum no nws ntau tshaj li lawm. Nyob thaj tsam li 60 70 percent ntawd uas nyob voos noj, nyob deb deb voos noj ntau ntawd na, Asadullah yuav muaj ua kaj yeej tau. Ho yog los ntaus voos nai ze ze khawm nkaus tswm thiab uas siv xoj xwb es thev mav ntawd tuaj mus no mas, qhov no kuv tseem pom tau tias ib qho Asadullah yuav ntaus Koob thaum no nws nyuaj thiab na yom. Yog hais tias muab piv txwv hais tias Asadullah laib los mus ntaus Puv Tau Thau no mas, coj kuv yeej nyiam Puv Tau Thau na yom, rau qhov Puv Tau Thau yog ib tug neeg muaj nplaum thiab thev heev na yom. Yog hais tias ntaus li uas Puv Tau Thau ntaus no mas, uas kuv yeej nyiam kawg nkaus thiab na, yeej pom tau tias yuav muaj ua kaj xab nab na yom. Tiam sis yog Koob thaum no nws los ywg ntxub no mas, yuav tsum yog muaj kas vas phem zoo tiag tiag na yom, thiab yuav tsum phwj qhuam liam li phwj qhov ceev thiab kas thev mob thev mav ntawd tuaj mus ntxiv. Muaj kas fwv xob hnyav heev tuaj mus ntxiv na, thiaj yuav au xab nab tau tus neeg muaj Asadullah ntawm no. Asadullah qhov cud oj mas ib pliag kuv mam muab los tham os. Hais txog lub xeem xwm ntawm Koob thaum no nws ces zoo li kuv tham ntawd xwb yom, nej yeej kheev pom ntau los mus na yom. Ib qho qhov nws swb khub tauj xub yog qhov qeeb na, thiab nws uas ntaus tsis tshua laib cov uas neeg muaj uas nws muaj li las na yom. Ho hais txog ntawm tus neeg muaj Lav Xias Asadullah no na, Asadullah yog tus neeg muaj twg yog tseem thaub qab rau Asadullah lawm ces Asadullah muaj percent yeej siab heev li. Vim li cas muaj percent yeej siab heev? Nws lub ncaws na yom, nws muaj ib lub ncaws mas nws ncaws koj ntsia zoo li ncaws lam tua ntag Asadullah na, tiam sis thaum nws tuaj mus txog lam tua ntawd mas nws qhoob, nws qhoob mus raug taub hau lawm. Nej tsis ua zoo ntsia thiab nej tsis xam kej zoo zoo nej tsis xam maj yuav paub txog nws lub ncaws ntawd. Thiab ib lub uas nws nkag tuaj mus ntaus no mas Asadullah lub ncaws kheej na, nws thaum nws ncaws siab siab kiag mas tej npeeg mas nws muaj ib lub kiv no, nws muaj lub kiv ntawd mas lub kiv ntawd mas nws yuav pis xus ib ob no. Lub ntawd yog an taj lais heev, yog hais tias tsis raug xoj no no ces yuav tsum raug lub nrig no yom. Ob lub nrig no yuav tsum poob kas kom tau zoo tshaj plaws no yom. Neeg txawv teb chaws lawv keej tshaj no yom. Lawv yeej xam kej tau tej muaj no tag nrho lawm tiam sis thaum nce mus rau saum xab nam tsis zoo li qhov kas vas phem na yom, thiab tsis zoo li qhov peb tham na yom, thiab qhov peb tau vas phem tseg na yom, tias mus saud mas yuav tsum ua no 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 na, thiaj yuav yeej tau. Tiam sis koj mus txog saud khub tauj xub yeej keej txaus na yom. Koj vas phem koj ib zag tuaj, lawv yeej vas phem lawv ib zag tuaj. Nws tsis yog kas vas phem, tsis yog ib phem na yom, nws muaj kas vas phem sib txawv na, ces koj tuaj mus rau saud ces yeej tsis, muaj tej tug neeg muaj mas nws yeej phem raws phem, tiam sis muaj tej tug mas phem yuav tsis raws phem na yom. Rau qhov los ntaus tag nrho nyuam ib es leej twg xiam piaj lawm no ces nws muaj peb nyuam na yom, cov muaj tsis xim xeeb no na yom, nws muaj peb nyuam xwb ces tag nrho nyuam ib no xwb ces nyuam ob xwb ces koj tus qhov los yog koj tus hauv nab ntawd yeej xaj kom koj nkag tuag nthi tuaj mus ntaus lawm xwb na. Yog koj tseem ntaus li qub xwb ces koj yeej tsis tau khub tauj xub na yom. Ces yog muab xaj lus nyaj nyaj kiag tias Asadullah thiab Koob Thaum Laj Nis nkawd leej twg muaj ua kaj xab nab ntau tshaj no ces tau kuv yuav muab qhab nen rau Asadullah na. Asadullah muaj ua kaj yuav yeej koob thaum lub nis na yom, thaj tsam li 60 percent ntawd na yom. Tseem yog muaj ua kaj xwb, tsis tau xa nab 100% na. Tus nab muaj muaj ua kaj yuav yeej xwb no yog Asadullah.